spać? Kto by mógł spać? Kto by mógł spać? O? Tylko. A tylko się śpi. O? Kto by mógł? Pańczka. No? Kto by mógł spać? Ani się będzie proszę pójść ze spania. No? Ani się będzie wrócić ze spania. Wyjdzie ze spania. Dobra, to. 2 minuty i to i to. 2 minuty i to i to. Ja. Pero ulo yun, pumapaus na. Iya, pero pumapaus na. Oh.